Changsotai rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Nigimina da·obatai anga aganatna gita sikenga, na·simangni comment-ko nikemina mo. Na·simang ango sing·atenga, mai dakana doka, maini gimin doka, detail-ko aganatbo ineming sing·atenga mo. Anga da·ode aganataina mo. Imina anga mijalon aganatgenchim. Indiba chingko nokni manderang aganabenga, da·ode sengkubo inemina mo. Da·ode aro bisongni agana beng·ani giminsa angade aganatja mo. Da·ode nokni manderangni agana beng·ani giminsa ade aganatja. Nigiming anga aganatainok, manderang bang·en uina sikenga mo. Maini gimin doka inemingna mo. Da·ode anga aganatainaha. Nigimingna ia da·o viral ong·enggipa, da·o angni nogipako dokgipa Sandia inggipara angni nogipani noko nokpara ra·e dongaona, songchini sijochini re·bana mo. Re·bana, nigimina re·baemingna, da·ode bini maibao anti gittamrang ong·pilahana mo. Bini noko roa, nikenga mo, video-rango nikenga, na·simangba nikengnok. Bini atong ku·sik skiarangkoba na·simangba nikengnok mo. Nikengnok ine bebe ra·a, nigimina bang·batan nikengnok. Ian bini apsan dake bini nokon cha·a ringa mo, bini noko cha·a ringa ong·emina, bini nokon re·baeming aro gipin nokchina bik, bia nokchina re·angjok ineming bia re·anga mo, re·angana bia watatachimna, unora biara noktangchinade sokangjana mo, bia songchinade, sijo songchinade sokangjana. Ina bia Turon dongkuengana. Ina ma·gipa ma·ang sing·atana. Ma·gipa ma·angchi sing·atana, amikara nokchi sokama, sokangkujama ine sing·atana mo. Ino sing·amitingo sokangkuja ine aganatahana mo. Sokangkujana, sokangkuja ine aganatjok mo ma·gipongba. Indiba ina bia Sandiana phone ka·ahana. Unon bia aganatana. Angade songono sokbajok ine aganatana mo. Inon biade uina amjaha, ma·sina amjaha mo, bini gisikorang mai kenanirang sokbaha. Andakeming bia Facebook page-o bia indakgipako post ka·na ja·ku de·a mo. Gimna bia iandake post ka·aha mo. Andake na·song iano nikenggen, screen-o me·chokatna. Iandake post ka·a mo aro nikenga. Andakemna na·simangba nikenga video-rango mo. Iandake post ka·na mangmang biko doka mo aro bini gualaniba ong·aha, angni nogipani gualaniba, bini photo-ko screenshot ka·emna, bia bisong sakgni dongako screenshot ka·emna, bia photo donchapman·eta mo. Haida angni nogipani gualaniniba ong·aha, indiba andake gualani ong·genchimoba bisong iako social media-ona ra·bana nangjachim. Maina bisongni gualaniba ong·a, aro angni nogipani gualaniba ong·a, indiba uan mingsa viral ka·na nangjachim mo. Viral ka·na nangjachim, aro chingko kratcha·atna nangjachim, chingko mairangko duk ong·atna nangjachim mo. Ia video-ko nikson chinga namen kratcha·a aro manderang name dake mikkang pagen mo. Andakgipana aro bini mikkang, aro angni nogipako bisong cha·sota aro so·ota mo. Maina so·ota man·ide, cha·sota mo ia angni nogipani life-ko spoil ka·a bisong andake ong·gija aro da·o porikka dongengachim mo. Porikka dongachim, indiba porikkarangkon bia sena man·jaha. Porikkarangkon sena man·jaha imina. Da·ode knalde bia sena iangna nanggen imina. Bini da·o nok para dongboba chinga donbajaha biko. Nokona songona chola ba·ra bini bostu gimik.